Regional San Juan Nepomuceno, pene korasõ porã haguére, ñande mante jahayhúva guaraníme ikatu jahechakuaa ko'ã mba'e ára. Ha'ese peẽme og̃uahẽ chéve ñepytyvõ tuicha mba'e péva og̃uahẽ che pópe, péro che korasõme avei. Ha ha'ese peẽme mokõi infección hospitalaria che jarra, Ñandejára he'i chéve ndaha'éi gueteri nde hora. Muchas gracias peẽme. Péicha imína, che perõmbaite, péro con esperanza ma'emína, pe che rova umi oguejypaite, pe vícho vai oĩa oguevi ohóvo. Ha ahechauka peẽme por primera vez, upéicharamo filial San Juan, San Juan Nepomuceno. Nepomuceno, muchas gracias. Ha péa pono oñeinfecta jey chehegui. Ha péa katu ndaipóri imagen para la televisión peẽme g̃uarãnte, porque oiméva che churro mba'e pe télepe gueteri hína. Péro ko'ág̃a che piru che kã último piru, péro che kyra che korasõme Ñandejárandi ha penendive aguyje. Muchas gracias peẽme, jajeroviákena pe Ñandejárare, che ajeroviaháicha guaraníre, Ñandejára ha penderehe.